Silokayan. Hubani hita, mari kita sambut penerima tamu. Iya. Ai dong boru jabu tene. Iya, malas uhur. Tahai do limang kila bamu. Iya, nasiam tondong nami kebetulan ketuanta do maro, mari kita sapa. Iya. Iya, atur posisi parhundul ijin hubani nasiam penerima tamu. Iya, hubani Ibu Debora tene, ase atur onam hundulan ni katuanta, pakon keluarga, pakon ni rombongan. Adil do ma turangta ijin. Iya, malas uhur. Iya. Selamat ma hubani Bapak Iya, ase langsung ma menuju tempat na dob isiapkon panitia tene. Iya. Iya, atur hita posisi parhundul. Iya, dengan hormat, mana tahu do pada sitempat on, na pinarsangapan nasiam pangulu-pangulu sa-Kecamatan Silokayan, samping na pinjayai pe, marsitatapan hita. Tene boru jabu, atur ham lobei ai, susun ham lobei bangku anjai. Ase dong di tempat duduk ni ompah na berprestasi didampingi oleh orang tuani. Boru jabu mai melalui ase perintahkon ham ma tu boru. Ya, imai papinjai, sudah jai hundulan ni. Ya, jadi yang orang tua berprestasi, ya, tolonglah didampingi ompah ni. Aku harus didampingi, tapang-tapang. Dohor, rapat-rapat, ulang dao-dao. Siap, Ibu. Wah, ayo pilih-pilihan pertama. Iya, hubani nasiam panggual nami, malas uhurta, ai ma bani horja sadari on, hari ulang tahun, pakon marsombuh sihol, ai ma keluarga besar Simarmata, Kecamatan Silokayan. Halani ai panggual nami, ijon ipadaskon nami ma hubani nasiam, dempan suruh-suruh, ase boi ibaen nasiam gualta na sesuai bani parmintaan nami bani panorang on. Harapan nami, ipadaskon nami ma on. Haporos ma podong-podong, gerger balang saua. Horas tondong nami Simarmata haganup, sonai panggual pe ulang mahua-mahua. Hai. Horas. berdiri, kita menyanyikan lagu kebangsaan. Hiduplah Indonesia Raya, Indonesia. Indonesia Raya, Indonesia. Simataraja Boru Panogolan. Semoga acaranta on diberkahi Tuhan, anjaha boi mangkorhon malas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga besar Simataraja Boru Panogolan hadir bani panorang on. Malas uhurta haganupan, terlaksana do acara on. On haganupan berkat pasu-pasu ni Tuhan, sehingga boi haganup terlaksana acara bani panorang on. Tonggo tariap haganup hubani Tuhan, mamungkah humbani rencana on, das hubani ujungni, andohar mardalan ma ibagas na torsa. Ai ma hata humbani nami kata pembuka humbani protokol. Tarima kasih ma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua. Horas! Horas! Aiya, ada suaranya. Tumpuan orang. Horas! Seng ope semangat. Horas! Lape mangan, tungkin nari hita mangan. Malas uhur tene, diatei tupa ihatahon hita hubani Tuhanta Naibata, halani bani panorang sadari on, ibere do banta hasehaton, ibere do banta panorang martumpu i inganan na martuah on. Ai ma domu hubani acara ulang tahun ni Simataraja Simarmata Boru pakon Panagolan. Bani panorang on harap uhurta marpangindo hita hubani Tuhan, sai andohar mulai ipungkah acara, ibagas acara sampai isangkil holi gonrang panutup acara, harapanta ibagas na dear, ibagas na torsa, sesuai hubani aha na domma irencanahon hita. Amen. Na hinahormat nami, Bapak Camat Kecamatan Silokahean, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, sonai homa hubani haganupan Bapak Pangulu 16 nagori na i Kecamatan Silokahean. Na ihormat tokoh agama, tokoh adat na iundang hanami homa bani sadari on, ucapan terima kasih dassa na boi ihatahon hanami. Sapuluh jari-jari pakon ni simanjujung, ucapan terima kasih ihatahon hanami. Atap na dong pe holi na lepak, na salah, panisei atap pe na legan na hurang berkenan bani uhurta, anggo dong na hurang ni harapan ni hanami mangkurangi naborinta ma ai ganup, anggo dong pe lobihni malobihi parajokianta ma ai haganupan. Na mangihut, otik au marbual, au sebenarni seng biasa bani acara-acara sisongon on. Be acara-acara formal, lang somal, halani biasa do au acara bebas. Marpakean pe lang somal songon on. Asa nantuari martumpu hanami ihatahon sekretaris, ihatahon wakil ketua, marjas kam, marpakean na suman kam nini. Ai sadokah on lang hape suman pakeanku, ai do bagas uhur. Langsung. Bani panorang on, adong do ijon ihatahon pertanggungjawaban atap pe laporan hubani tumpuan. Pendirian ni tumpuan Simataraja on, khusus ni Silokahean, mulai ibentuk hita i bulan Juli tahun 2023. Topat bulan Juli tahun 2024, marumur ma tumpuan on satahun dan arian on ma ibaen hita acara ulang tahun ni. Na mangihut, maksud dan tujuan mempererat rasa persaudaraan di antara seluruh pomparan Simataraja berdasarkan kebersamaan. Potensi tumpuan na dong i Silokahean on, Saragih, Simarmata Boru Panagolan, na ihitung hanami adong do 800 KK. Panorang sadari on sampai detik on, na domma aktif 300 KK. Harapan ni hanami, harapan ni hanami, KSB, marsada hita haganupan, ipangindo hanami haganupan hubani Kordes 16 nagori, target ni hita, ibani tumpuan on, sasintongni na mamungkah marpingkir tentang on, hanami na dua, pakon ni abang nami Bang Jonrap Saragih. Jadi dong panorang ai acara tumpuan ni Simarmata i Siantar, mulak hanjai marbual ma hanami, na adong gabe hita Silokahean on. Ima Tuhan, janah Horas ma hubanta haganupan. Na nihormat Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, sonai homa ni age pe sanina nami, Bapak Manajer, pakon haganupan orang tua pinarsangapan humbani unsur birokrasi pemerintahan desa, age nasiam tokoh masyarakat, tokoh agama, na boi riap nuan hita ijon saor bani pesta ulang tahun Tumpuan Simataraja Simarmata Boru Panogolan, Kecamatan Silokahean. Pak Camat, agak marturi-turian au marsahap jadi Pak Camat Santabi. Secara historis sejarah Simalungun, Simarmata ini adalah tamu di Simalungun. Membangun Simalungun. Horas ma hubanta haganupan. Diatei tuba. Iya, terima kasih. Selamat datang hubani Ibu Dewan Kabupaten Simalungun, na dong i Kecamatan Silokahean, Ibu Saida. Tolong taruhkon nasiam ia hubani hundulan ni, taruhkon nasiam hujai. Iya. Horas ma hubanta haganupan. Masih songon kurang semangat do. Horas ma hubanta haganupan. Ya, terima kasih. Parlobei ihatahon hita tarima kasih hubani Tuhan. Halani bere dope hubanta kesehatan, janah panorang na jenges, boi hita das hu ianan on, janah mandihuti kegiatanta, ai ma acara hari ulang tahun Simarmata, boru pakon panogolan, pakon acara marsombuh sihol. Be Bapa Inang, mungkin bahat pe nasiam na lape manandai au. Halani au baru dope ijon. Ya, tapi age pe au orang baru, stok lama do. Halani ompungku ijon do isuan, janah ijon do ompung ai magodang. Bapakku pe homa ijon do homa magodang. Hanami pe mengapresiasi dan sangat berterima kasih atas dilaksanakannya kegiatan marsombuh sihol ini. Halani ibotoh hita do Bapa Inang, kegiatan ini akan memberikan rasa persatuan dan kesatuan di antara kita masyarakat, khususnya Simarmata, Boru, dan Panogolan. Marilah kita membuat acara ini, Bapa Inang, menjadi momentum untuk saling bersilaturahmi, mendekatkan yang jauh dan merapatkan yang dekat. Sehingga aha na domma iprogramhon hita bani tumpuan on, boi mardalan ibagas na dear sesuai hubani na domma isepakati hita tene. Suatu situasi Kamtibmas yang lebih baik lagi ke depannya. Dengan ini, janganlah karena ada perbedaan kita saling bermusuhan. Tapi dengan adanya perbedaan, mari kita capai suatu persatuan dan kesatuan yang lebih baik antara kita sesama masyarakat Silokahean. Jadi sekali lagi saya mohon dimaafkan, mungkin dadakan buat saya seperti ini, saya belum mengerti dengan situasi seperti ini. Ya, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada panitia yang mengundang kami supaya kami bisa untuk bersilaturahmi kepada bapak-bapak sekalian, kepada ibu-ibu sekalian. Sekali lagi kami mohon dimaafkan, kami bermohon kepada ibu bapak dengan acara yang kita buka dengan aman dan damai, maunya kita tutup juga nantinya dalam keadaan aman dan damai. Saya rasa demikian, Pak. Nanti kita berkelanjutan ketemu. Kalau apabila ketemu, tegur saya, Pak. Sapa saya. Karena kadang saya lupa. Saking banyaknya kita bilang di sini, sapa saya, tegur saya. Karena kami bani tumpuan Simataraja on, na domma bekerja keras, na laho menyukseshon tumpuan on, menyukseshon acara ulang tahun on, Hubani tumpuan on, bahat dope horja na gabe sihorjahon ni tumpuan on tene, baik ai bani acara-acara adat. Semoga tumpuan on selalu berjaya ma tongon tumpuan Simataraja on. Sonai homa, halani bahat dope memang na gabe na laho sihorjahon tumpuan on. Tapi anggo dirasa ma do nasiam kuat bersatu padu, yakin do ahu tumpuan on akan menjadi yang lebih baik. Tumpuan sebagai contoh tumpuan yang lain-lain. Mungkin ai ma hata nami na pontok, hata nami terima kasih ma, selamat ulang tahun ma hubani tumpuan Simataraja, Kecamatan Silokahean. Tokoh agama mangidah hari ini adalah satu sejarah di Kecamatan Silokahean, halani maringat hanami, onda pe ongga bani sejarah tumpuan paling banyak dan paling ramai. Tepuk tangan bani tumpuan Simataraja boru pakon panogolan. Bani acara sadari on, bani acara marsombuh sihol pakon ulang tahun pertama tumpuan Simataraja boru pakon panogolan Kecamatan Silokahean, kami katakan salut dan luar biasa. Tepuk tangan buat tumpuan Simataraja boru pakon panogolan. Bapak Camat, tumpuan Simataraja boru pakon panogolan Kecamatan Silokahean ini. Ini adalah merupakan aset di Kecamatan Silokahean ini, karena kami melihat seluruh gerakan yang dilakukan untuk acara tumpuan Simataraja sifatnya semua sosial, membantu masyarakat. Terima kasih Pak Ketua, Bapak Doli Saragih. Tepuk tangan dulu buat Ketua Tumpuan Simataraja, Bapak Doli Saragih, Direktur PT Pos. Sehat ma Pak Ketua. Sonai haganup jajaran pengurus Simataraja boru pakon panogolan. Siap-siap amboru nami mandodingkon doding ulang tahun tongkin nari. Iya, mengalir baen ham da nang da, boru da, mengalir sude da. Iya, jadi na mangutusi inang nami, ai ma inang na hun Bandar Maruhur. Ase idampingi Ibu Ketua ma homa. Ase idampingi Ibu Ketua ma homa. Alo. Lang adong hanami anggo lang dong nasiam bona nami. Tentu on momen ulang tahun. Das ma hita bani pemotongan kue untuk ulang tahun Simataraja. Nuhur nami, parlobei pengembusan lilin ma tongkin nari tene. Baru pemotongan kue langsung ipandu humbani ia parmusik nami untuk lagu-lagu ulang tahun. Jadi pangidoan nami, jongjong ma ge undang nasiam sidegan. Jongjong ma hita ganup, kami undang untuk Pak Ketua dulu. Na parlobei idodingkon hita haganupan panjang umurnya. Holi patugahan nami selanjutnya. Iya, martabak hita haganupan. Mari kita tepuk tangan bersama. Dodingkon hita panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia. nami, Naibata ma pahotkon pasu-pasuni. Padas hubani Inang Ketua Anggota DPRD.